guys, welcome back to my another video, another vlog. Aja gorong tumi Bhogobano ashirbade bekkun gom ago. To ami jette olode Dudubot gada, so ami hudukkun jer ikkine. Rabon Raja sunni palele jangotte dokken pangotte uju. Bhogoban, pottani emon bijol oye, hoini do lab oye nei, dogon ole ajar hebaro chance age. Tumi ar degi paror obel, mui ikke tomare degem pottani hedekken. Ar ei gurogune do ururut guri hinni jani lami lakkoi. Pura hobor no pelunge. O Bhogoban, ajar hele se. So guys, finally ami ei je oi sorat ikkini tumi degi paror obel iyan. Ponigan ekdom pon, gadibar do mone hoi. Hintu ami ibot no gadibong, ami jebonge ole uguredi. Ar so na tumi video banebatte jeinei je hudu hudu udo pore. Tumi degi paror obel. Mui hodekken hama tigini jagat udi agong. Hoinei lab nei ar. Se panigan do denedi hub jebar mone hor, hintu jei no pallung, jado solat indi guri ja pore. Hama mada mada, hintu mui jei no pallung. Porendi judi somoi pange oi, mui eni ei degem, mi hakkene tomare sen. To ami ikkini sot no gadibong, jebonge olode indi pottanodi. Tore sori didu. De, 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 sori de. Ami ole ki Phulorani oye di ai. Tuiyo? Na. Ei, indi ai. Na. Na, na, na. I'm a sinner, but you're no saint. There's no winner but twisted complaints. So now you got someone else's shoulder to remind you that our love is over. I'm going crazy. I need some saving. These echoes got me falling on the ground. I'm going crazy. I miss you, baby. These echoes got me falling on the ground. Who is perfect? 'Cause you're not. Slamming doors and screaming loud. It was beautiful at first, till it got to its worst. Yesterday got me going crazy, just like the day before. I can't rely on myself anymore. I'm going crazy. I need some saving. These echoes got me falling on the ground. So guys, iyen olode ekdom amar natural pure Jiyot amai ami gadibatte ecche, dudukko hoi pare, ar sigon sigon juri hulungo paniyo hoi pare. Aja gorong tomattun gom lager obel, ar tomaro judi ebar parane hole oi, ei pariba. Hi goribo tripod? Dele sin pai. Umulettun duri dega jatte noi. Ar देखो, किस तरह मैंने सेटिंग करके रखा था यहाँ पे। अच्छे वीडियो बनाने के लिए इस ट्राइपॉड ही काफ़ी है मेरे लिए। Ikkunu ami gadi guda gorot jelloi, mami ekkon bachara guri gura thoye obel, petteyo bojan purer gadode gadode. To gadi guda batte ami jebongoi. Guys, ami gadi guda batte ami kini jumo gorot lor dibong, atte atte ecche to ami idu no thebong, aro ekdin ole thebongi, to bebe dagire pele jer ami. Tara ole ecche thebak idu, jedi dagi tarare ami no nibong ecche, ami tarare pele jebongoi. Tumi thago buju, gabur milegun. Thago. Bebe, tomare do pele jebar loi bojan sit purer mor. Tata de. Tata, bye bye, gom thakko. Ami ikkini hangara togebong, jate solat hangara togei nibong. Indi bili hangara agedi peyon. Aro ikkini pebak na no pebak. Puri sotte. Ei je hangarabo. Didi gadi hangarabo. Tuma age. Iyengiri hangara puronne. Hangara sar. Agede. Wow. Sigon obo na dangor obo? Sang. Guri gome medim lage. Mo dokken guri gor na toye dokken. Potte pada loi gor. Igun olode hala hangara, je tangarayo hoi pare. Ar igun bana bana sigon sigon soraganit paide. Onna onno bor bor sorat no pai. Ar ikkini do ekkena tel hom oyejon. Jokke bado majje sokkene hintu sugor loi bile jippat doron hangaragun. Honna bej tel oi pare. Tugai ami finally hangara toge pureye, hangara toge tugai ikkine attengani hedikken oi jeyegoi amar. Mui tomare hudukkun hangara peye degam ikkine. Ei sumo gulo ek sumo peye hangara ami. Te senotte no togebong ar jelloi. Sumo murti oye hangara. Mottun do bojan gom lakke, special dinottun toga eni, jumottun pattulo eni, ar tomattun hinjan lagilo, bagi toma ugure nirbhor guribo hena hoide, tumi comment section-ot jeinei je hoyo. Tokkon song, tata, bye bye, gom thakko, take care.